Indonesia buat kali pertama lebih maju daripada Malaysia. Rakyat Indonesia sering tertipu dengan gambaran Malaysia. Mereka anggap Malaysia negara maju. Namun pada hakikatnya yang maju tu hanya KL, Selangor dan Pulau Pinang. Selamat datang kembali di channel YouTube saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat teman-teman semua dimanapun teman-teman berada. Alhamdulillah kita dipertemukan lagi di video ini dengan keadaan sehat walafiat teman-teman. Nah, ucapan terima kasih saya teman-teman buat teman-teman yang sudah dukung, yang sudah subscribe channel ini. Saya ucapkan terima kasih banyak teman-teman. Saya mohon dukungannya juga buat teman-teman yang belum subscribe ya, agar subscribe channel ini teman-teman. Saya doakan kalian semua selalu dalam ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikasih kesehatan, dikasih keberkahan, dikasih rezeki yang berlimpah, dilancarkan dalam segala urusannya dan pekerjaannya, serta dikabulkan segala hajat, doa-doa dan permohonannya. Amin ya rabbal alamin. Di video kali ini teman-teman ada salah satu video nih yang cukup menarik ya, judul di video ini teman-teman. Judulnya viralkan rakyat Malaysia ramai-ramai sebut Indonesia negara seperti ini. Apa kalian setuju? Nah, ini di judulnya apa ya? Di ramai-ramai Malaysia ini sebut Indonesia negara seperti ini, itu seperti apa ya teman-teman ya? Dan video ini teman-teman dari channelnya Briggside Story teman-teman ya. Saya tampilkan di sini. Saya mohon maaf apabila ada kesalahan dalam penyebutan channel ya, tapi saya tampilkan di sini. Mari kita dukung, mari kita ramaikan channel ini agar channel ini makin besar lagi teman-teman. Dan biar tidak penasaran apa sih yang dikatakan warga-warga Malaysia ini untuk Indonesia teman-teman, mari kita simak video ini bareng-bareng. Indonesia saat ini menunjukkan perkembangan pesat di berbagai sektor. Pembangunan Ibu Kota Nusantara, pembangunan kereta cepat pertama di Asia Tenggara, hilirisasi dan lain sebagainya, membuat Indonesia terus diperhatikan oleh rakyat Malaysia. Tak heran apabila rakyat Malaysia di sosial media, mulai membanding-bandingkan kemajuan Indonesia dengan negaranya. Rakyat Indonesia sering tertipu dengan gambaran Malaysia. Mereka anggap Malaysia negara maju. Namun pada hakikatnya yang maju tu hanya KL, Selangor dan Pulau Pinang. Pergilah ke negeri lain. Anda pasti akan terkejut melihat realitinya sehingga ke tahap ada negerinya air nak mandi pun tak ada. Bahkan ketidakseimbangan pembangunan negeri-negeri di Malaysia ni pun sangat ketara. Oh ya, sebelum tu aku tak kisah kalau orang Malaysia nak kata aku cuba memburukkan negara sendiri, sebab ini adalah fakta sebenar pasal negara kita. Tak perlu nak bohong pada dunia dah. Okey, kita sambung. Orang Indonesia anggap orang Melayu kaya raya. Tak betul. Yang kaya raya tu kaum Cina. Melayu ramai yang susah. Yang kaya raya tu sikit je. Rakyat Indonesia anggap orang Malaysia semua fasih cakap Inggeris kan? Padahal yang tahu cakap Inggeris tu hanya di bandar saja. Kebanyakannya tak tahu langsung bahasa Inggeris, terutamanya orang-orang Melayu. Rakyat Indonesia anggap pengangkutan Malaysia ni moden. Ada LRT, monorail bagai, tapi itu semua di KL Selangor saja. Dah pernah tengok jalan di negeri Sabah Sarawak? Tercirit kau nanti. Rakyat Malaysia yang tonton video ni pasti marah kan? Tapi marah macam mana pun jauh di lubuk hati anda akur ke semua poin yang saya kemukakan ini kan? Daripada kita tipu dunia luar, lebih baik kita tonjolkan wajah sebenar negara kita supaya orang politik, tak kira kerajaan atau pembangkang, akan buat kerja lebih keras untuk membaiki negara ini. Mereka perlu dijentik supaya bekerja lebih keras. Setuju? Sip. Ini dia. Kau tengok Menteri Pendidikan Indonesia, seorang Chinese, Stella Christie, BMA, MA, PhD, sarjana dari Harvard University, PhD dari Northwestern University, Profesor Universitas Tsinghua, Beijing, Tiongkok. Dia belajar lagi kat China. But then, dia punya jati diri, there's no vernacular school.
semua cakap bahasa Indonesia, jati diri yang sangat tegas. Kita punya, tak apa, boleh. Cakap je lah nak cakap. Tak apa, tak boleh. Oh, it's okay. Nak cakap bahasa pun tak apalah, kita ikut. Asalkan ada dalam jawatan, ada dalam jawatan, itu kita punya pendidikan. Kau tengok macam pendidikan Indonesia, penyatuan bangsa yang dia buat melalui bahasa. Itu pun orang kita tak boleh nampak lagi ke? She's Chinese. But she's Chinese with she's Indonesian and proud to be Indonesian. She speak bahasa Indonesia. Cakap kau. Dia nak membeli minyak wangi itu tadi, dia bagi duit RM100. Jadi peniaga tu bilang dia bukan tidak terima, cuma dia kata apa ya, dia lebih prefer uang selain daripada ringgit. Maksudnya nak tukar pergi rupiah ataupun rial saja guys. Di sini Madinah mata wang rial ataupun mata wang rupiah saja guys yang diterima sebenarnya. Ya, saya dapati bahawa sekarang ini di bawah dulu dia nampak Indonesia buat kali pertama lebih maju daripada Malaysia, daripada segi growth-nya, daripada segi kewangannya lebih baik daripada Malaysia. Dan ini saya ingat disebabkan oleh pemerintahan yang faham tentang selok-belok ekonomi. Indonesia bukan mudah untuk ditadbir, mempunyai 17,000 pulau dan komunikasi susah. Bahawa dianya boleh berjaya adalah satu kejayaan yang cukup besar. Berarti Presiden Joko Widodo ini cukup luar biasa di mata Anda? Ya, berbanding dengan yang negara Indonesia. Tahniah kepada Presiden Prabowo yang baru angkat sumpah. Nah, negara Indonesia mewajibkan pelabur asing membeli 70% barangan tempatan oleh pelabur asing dan pemenang asing untuk tender projek kerajaan ataupun swasta. Saya mencanangkan 50% barangan tempatan mesti diperolehi daripada IKS tempatan demi melindungi peniaga tempatan, atau apa yang kita sebut bukan seekor naga tapi separuh ekor naga. 30 tahun akan datang, Malaysia adalah bentuk macam mana? Malaysia bentuk macam mana? Dulu kita Wawasan 2020, saya semasa di sekolah rendah dimomokkan, diberikan pengharapan bahawasanya Wawasan 2020 begini caranya. Ada kereta api atas udara, ada penambahan dari segi pusat-pusat teknologi. Dan Alhamdulillah, walaupun tidak capai sepenuhnya, tetapi kita berada di pertengahan. Itu sebabnya Tuan Yang Pertua, saya minta sangat supaya kita betul-betul serius untuk melihat perancangan 30 tahun ke hadapan. Dulu kita ada di bawah yang amat berbahagia Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak, Transformasi Nasional 2050. Tak apalah kalau tak nak continue pun nama tersebut, tetapi biarlah ada 30 tahun ke hadapan. Supaya apa? Supaya kita dapat beritahu kat mana kita punya goalpost, dekat mana arah tuju kita. Saya pergi dengan rakan-rakan, selepas di Lahad Datu kami naik bot pergi Nunukan, kemudian kami naik bot pergi ke Tarakan, dan kami pergi kepada ibu kota Nusantara melihat perkembangan bagaimana perancangan Indonesia Emas 2045. Saya secara peribadi, Tuan Yang Pertua bimbang dengan kedudukan kita. Sekiranya kita tidak ada perancangan 30 tahun ke hadapan, kita nak selaraskan rancangan Malaysia ke-13 ni berasaskan apa? Sekiranya tidak ada, beritahu kami. Sekurang-kurangnya kami dapat menceritakan kepada generasi akan datang di mana arah tuju kita. Saya melihat di Indonesia, kadang-kadang orang hanya teroja dengan kepimpinan di Indonesia. Ya, saya akui Jokowi antara pemimpin yang hebat, yang melakukan perubahan-perubahan, dan hari ini Indonesia melonjak jauh ke hadapan berbanding dengan pencapaian dalam negara kita. Tetapi di sana harus kita ingat, kenapa
dia jadi begitu? Dia jadi begitu kerana rakyatnya benar-benar merdeka. Kerana kebangkitan rakyat. Rakyat bangkit menghukum pemimpin-pemimpin yang belot, yang khianat. Rakyat bangkit. Rakyat bangkit menolak kleptokrat dalam negara mereka. Rakyat bangkit menolak perompak-perompak dalam negara mereka. Akhirnya, dia melahirkan pemimpin-pemimpin yang takut kepada kedaulatan kuasa. Kemajuan Indonesia yang semakin diakui ini menjadi bukti bahwa dengan visi yang kuat dan implementasi kebijakan yang tepat, sebuah negara bisa melampaui ekspektasi, sekaligus menjadi inspirasi bagi negara lainnya. Nah, oke teman-teman ya, jadi memang banyak sekali ya orang-orang Malaysia yang membandingkan tentang Malaysia dan Indonesia ini. Dan ini yang bicara seperti ini asli ini teman-teman ya, warga-warga negara Malaysia sendiri ya teman-teman. Bahkan ada petinggi-petinggi dari Malaysia yang mengatakan memang Malaysia ini sangat jauh tertinggal dari Indonesia teman-teman. Bukan hanya dari bahasa, memang dari banyak segi ya yang tertinggal dari Indonesia ini. Malaysia bahkan tadi ada pengakuan jujur dari orang Malaysia sendiri mengatakan Malaysia ini terlihat maju itu hanya di Kuala Lumpur saja teman-teman ya. Kalau dia di daerah-daerah lainnya memang jalannya pun katanya jalanannya kecil sekali nih teman-teman ya. Beda sama seperti di Indonesia ya. Walaupun orang Malaysia sering memandang Indonesia ini rendah, tapi memang kenyataannya tidak seperti itu teman-teman. Bahkan negaranya sendiri yang rendah nih teman-teman. Dan jadi bagaimana pendapat teman-teman semua tentang video ini teman-teman? Silahkan teman-teman komentar ya, tuliskan di kolom komentar untuk pendapat teman-teman semua. Dan memang video ini ya yang mengatakan seperti ini dan seperti itu adalah warga negara Malaysia sendiri teman-teman, bukan dari warga negara Indonesia nih teman-teman. Silahkan teman-teman untuk komentarnya, tuliskan di kolom komentar. Video ini saya cukupkan sampai di sini dulu teman-teman. Saya mohon maaf apabila masih banyak kekurangan, masih banyak kesalahan dalam video ini. Dari itu saya mohon dukungannya buat teman-teman yang belum subscribe agar subscribe channel ini, dan semoga video ini lebih baik lagi ke depannya. Sampai ketemu lagi di video-video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.